No yog khiu nkoj dui xas ntawm zos 516 mus rau nram Nab Khwj thiab nram Nab Khwj los rau ntawm zos no. Hnub no peb cov niam txiv tub yuav rov qab tuaj mus nram Vias dua lawm. Cov nkoj dui xas tawm mus rau Nab Khwj ib hnub no nws muaj ob zaug. Xws li qhov peb pom ntawm no, khiu no yog khiu sawv ntxov, yuav tawm thaum lub sij hawm 9 moos 30. Yog khiu lig ces tawm thaum 12 moos tav su. Lub sij hawm tam sim no twb ze rau qhov lub nkoj yuav tawm lawm, tiam sis kuj tseem tshuav ob peb tug neeg tseem tab tom tuaj. Yog li no tus tswv nkoj thiaj li pheej tseem tos cov neeg tuaj kom tag tso mam li tawm nkoj. Peb tuaj mus zaum no pom tau hais tias cov neeg dui xas coob kawg nkaus li. Tam sim no nkoj twb yuav tawm lawm los cov neeg tseem tuaj quj qees kuj tsis tau tag li thiab. Raws li hnov lawv hais hauv no, cov neeg dui xas feem coob yog lawv tuaj mus noj tshoob, tiam sis kuv kuj paub tsis meej xyov yog mus noj tshoob rau lub zos twg thiab. Hnub no neeg tuaj coob kawg li. Raws li qhov peb pom ntawm no, ua rau tej chaw zaum no los twb yuav luag tsis txaus zaum tag nrho na. Tam sim no txog sij hawm lawm ces lub nkoj tab tom tawm mus lawm. Mus qhov no rau nram Naj Khwj kuj yog deb kawg nkaus li thiab. Yuav siv sij hawm mus li 1 xuab moos rau 1 xuab moos 30 los thiaj li mus txog thiab. Raws li paub, cov nkoj dui xas no nws muab rov qab pib khiav tau muaj li 14 15 hnub los no xwb, vim yog muaj tus kab mob COVID-19, yog li no lawv thiaj muab cov nkoj dui xas no tsis pub khiav los tau muaj li peb plaub lub hlis no lawm. Raws li tus nqi dui xas ua ntej thaum kab mob COVID-19, ib tug neeg no yog 35 cij, uas yog thauj seb cav rau saud thiab no yog 35 cij ib yam nkaus thiab. Los rau lub sij hawm tam sim no lawv kuj yog nce lawm, ib tug neeg no yog 45 cij, hos yog thauj tsheb cav rau saud thiab no, ib lub tsheb cav yog 55 cij. Sij hawm tam sim no peb twb tuaj txog rau ntawm Naj Khwj no lawm, tsuas yog tos tus tswv tsav nkoj muab lub nkoj coj mus nres ces cov tib neeg tawm mus lawm xwb. Sawv daws kuj yog maj tawm kawg nkaus li. Tam sim no lub nkoj twb tsis tau nres los twb sawv zom zaws li qhov peb pom no lawm. Tsoom phooj ywg saib hmov thiab tshua, daim video no kuv tsuas coj peb los saib txog rau qhov no xwb. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim, nyob zoo nej.